Prezidan Wavel Ramkalawan, akonpannyen par son madanm Linda, avek delegasyon Sesel, ti ariv Lasin le 1 Septanm ver 10h30 diswar lo erport Beijing. La i ti ganny akeyir par en o zofisye dan gouvernman Lasin. Ti osi annan bann zenn ki ti'n vini pour akeyir li. Nou aktyelman dan sant konferans nasyonal isi Beijing, Lasin. Sa i akoz bann dirizan Lafrik in vin isi depi le 2 ziska le 6 pour rankontre Prezidan Xi Jinping. Sa rankont in fer ki bann dirizan Lafrik in diskit avek Prezidan Xi Jinping lo kooperasyon ki egziste ant Lafrik avek Lasin. Pandan zot parkour, bann dirizan in fer plizyer rankont bilateral e osi personnel avek Prezidan Xi Jinping li menm, bann diferan reprezantan dan gouvernman Lasin e osi bann lezot rankont bilateral ant bann dirizan zot menm. Annou vwar en pti pe parkour Prezidan Wavel Ramkalawan ek son delegasyon pandan zot vizit isi Lasin depi le 2 ziska le 6 Septanm. Sa i Palais du Peuple, landrwa kot Prezidan Xi Jinping i akeyir son bann envite. Dan sa pale ki telman gran e zoli, i annan lasal pour sak provens ki trouve Lasin. Good afternoon. 习主席您好。Welcome to China. Thank you very much. 非常感谢。 Thank you for the warm welcome. 很感谢您对我的热情欢迎。 好，我们坐下来。 Please. Letan i ti pran laparol, Prezidan Xi Jinping ti met lanfaz lo bon kooperasyon ki egziste ant Sesel ek Lasin e i ti demann Prezidan Wavel Ramkalawan pour ki sa kooperasyon i vin lo en lot nivo, en nivo stratezik. Your Excellency. E Prezidan Wavel Ramkalawan ti remersye Prezidan Xi Jinping pour led ki Lasin pe donn Sesel e ankor pe donn Sesel pandan tou sa letan. Prezidan Wavel Ramkalawan in met lanfaz lo lenportans lanmitye ki egziste ant Sesel ek Lasin. Prezidan Wavel Ramkalawan in osi asir Prezidan Xi sipor Sesel kot i neseser. Lasin i war Sesel konman en pei ki serye, i war nou ladministrasyon konman enn ki vreman serye e ki i kapab devlop sa lanmitye lo en lot nivo. E ki sa i vedir? I vedir ki nou kapab war pli gran kooperasyon ant nou de pei, parski la nou'n fini idantifye bann eleman kot nou kapab travay pli for lo la. Par egzanp, lo sekirite maritim, nou kapab osi war ki lo nivo lanvironnman, parski Lasin i atas bokou lenportans lo lanvironnman. Nou kapab osi war ki dan sa led ki Lasin i anvi donn bann diferan pei Lafrik, ki Sesel li osi tou i ganny war konman en partner ki pou kapab resevwar sa bann led. E Prezidan Xi Jinping in anons avek mwan ki, par egzanp, nou pou resevwar en donasyon kot nou kapab war plis ki 125 lakaz ganny konstri. E deza la, i annan bann eksper Sinwa ki pe vizit Sesel, e sa proze i kapab konmanse o pli vit posib. Nou kapab osi war ki, parski Lasin, zot in met en sonm larzan kot nou pou resevwar bann lasistans. E sa bann detay i ava vini apre. mwan prosen nou pou war ki pou annan en nouvo bato Coast Guard ki pou ganny delivre Sesel. E sa bato Coast Guard i dan menm kategori avek Etoile. E sa i ava ed nou dan nou sekirite maritim pour nou kapab lager pli for kont piratri e kont bann lezot eleman ki afekte nou. So, an gro, nou pou war ki pou dir sa lanmitye i pou ogmante e tou sa la i vin senpleman parski zot war ki pou dir letan zot donn en led Sesel, nou byen servi li e an plis ki sa nou bann filozofi ki nou pe met devan e nou leadership ki nou pe zwe lo nivo Lafrik e lo nivo mondyal, i rezwenn avek sa ki zot, zot pe debout lo la. Avek manm Komite Santral Parti Kominis, nou'n ankor enn fwa reafirm tou sa lanmitye, nou'n reafirm sa kooperasyon ki pou kontinyen grandi. Dezyenm zour some, le 3 Septanm, bann dirizan avek zot delegasyon ti ganny envite en banke organize par Prezidan Xi Jinping ek son madanm. Apre ki ti'n fini akey tou son bann envite, zot ti tir en portre souvenir. Moman ki bann dirizan Afriken e osi dirizan Lasin, Xi Jinping, ti pe espere in finalman arive. Ozordi, i louvertir ofisyel some Lafrik Lasin, kot zot pou diskit lo kooperasyon, bon kooperasyon ki egziste ant Lafrik ek Lasin. Son Excellence Monsieur Xi Jinping, Président de la République populaire de Chine, et les dirigeants étrangers. 请就坐。 Please be seated. Letan i ti pe adres sa 53 dirizan pei Afriken, Prezidan Xi Jinping ti met lanfaz lo 10 plan led ki Lasin pou donn sa kontinan. I parmi i led finansyer ki Lasin pou ed bann pei Afriken avek, parmi lezot ankor. Plizyer dirizan Afriken ti pran laparol pour premyerman remersye Prezidan Xi Jinping pour led ki Lasin in donn zot pei e pe kontinyen fer pour kontinan Lafrik. Je tiens à remercier sincèrement notre ami et collègue, le président Xi Jinping, pour son engagement constant à nos côtés. 谢谢, Monsieur le Président. Osi pour fer son ladres pandan sa louvertir ofisyel sa some ant Lafrik ek Lasin, sete Sekreter Zeneral Nasyon Zini, Antonio Guterres. Msye Guterres in met lanfaz lo lenportans led ki Lasin i ofer kontinan Afriken e in met lanfaz lo lenportans ki lezot pei e lezot kontinan i donn Lafrik sa ki i merite. The China-Africa partnership can drive the renewable energy revolution. It can be a catalyst for key transitions on food systems and digital connectivity, and the zone to some of the world's most dynamic economies. Africa can maximize the potential of China's support in areas from trade to data management, finance and technology. Excellencies, around the world, multilateralism faces headwinds and multilateral institutions are falling behind. It's time to correct some historic injustices. It is outrageous, for example, that the continent of Africa has still no permanent seat on the Security Council. This month's Summit of the Future in New York. I annan plizyer keksoz ki enportan atraver sa some ki mon'n asiste ansanm avek mazorite bann sef deta Afriken. E mon krwar ki premyerman fodre nou rekonnet ki Lasin, ki dekrir son lekor konman en pei an vwa de devlopman, i ozordi pli gran partner Lafrik. Zot in envestir plis dan Lafrik. E nou war atraver kontinan, ki Zanbi, ki Etiopi, ki Sesel, ki Sid Afrik, nou war ki pour dir Lasin in montre sa lentere. E se pour sa rezon ki ozordi Lasin i partner pli enportan pour Lafrik. E sa i en keksoz ki fodre pa ki nou kasyet. Donk, yer, dan some, Prezidan Xi Jinping in anons en progranm 10 pwen. E sa progranm 10 pwen, i met a latansyon Lafrik lo ki mannyer Lasin i enterese pour li kontinyen korpere avek Lafrik. Ki lo kote devlopman ekonomik, ki lo kote lanvironnman, ki lo kote korperasyon militer, kot i ava donn training, ek tou bann keksoz ki swiv avek bann diferan pei selon zot bezwen, ki kot i konsern devlopman lenfrastriktir, e an zeneral, lo sa kote training, Lafrik i resevwar bokou scholarship avek Lasin, e nou osi nou'n ganny sans pour nou rankontre nou bann etidyan ki pe fer zot masters, e menm annan enn ki pe fer son PhD. So, dan sa progranm, Lasin in met a dispozisyon Lafrik serten finansman ki pou kouver sa devlopman. E nou tou nou'n resevwar sa tre byen, e Sesel osi tou pou definitivman benefisye atraver sa. E la ankor enn fwa, pour nou i pa en kestyon konmsi ou pe vini pour ou mandyan. Me i baze lo en relasyon kot i annan respe, en relasyon kot toulede partner i anvi sorti ganyan-ganyan. E se sa ki nou'n war yer dan sa louvertir atraver diskour Prezidan Xi Jinping. E lo lot kote, nou'n osi annan bann diskisyon lo en nivo siperyer, kot bann prezidan in kapab eksprim zot, ki lo kote sekirite ek lape, e mwan mon ti dan sa group ki ti diskit lo sekirite ek lape, kot nou'n mete kisisa bann eleman ki enportan pour nou. E byensir, pour Sesel, nou santi nou menase avek piratri ki'n repran ankor, lo sorti Somali. Nou enterese avek sekirite maritim, dan lesans kot nou pe lager kont drog, e plis nou ganny resours, e la, ankor enn fwa, nou konnen ki pou dir mwan prosen, oubyen komansman Novanm, nou ava resevwar en nouvo bato dan menm model avek Etoile, ki'n fer bokou sikse dan nou lalit kont drog e dan nou lalit kont bann lapes ilegal ki arive dan nou lanmer, me osi pour nou sov bann maren ki an danze. Alors, sa i en area kot Lasin pe ed nou. Nou annan nou bann zenn militer ki pe vin fer training isi. Zot pe arive byento. So, mwan mon'n koz lo sa eleman lape ek sekirite, e ki bann eleman ki nou Sesel nou konsider enportan. Nou, nou pa pe al lager avek personn, me selman nou plito met nou pare an ka i annan okenn keksoz ki devlope. Msye Prezidan, nou'n vwar depi ki ou'n pran o pouvwar, relasyon avek Lasin i kontinyen ogmante. E ou gouvernman i gouvernman liberal, e Lasin se kominis. Ki mannyer ou vwar sa posib? Wi, be, ankor enn fwa, Davis, mon kontan ou pe demann mwan sa, parski se sa ki lakle. Nou Sesel, letan nou annan en relasyon avek en pei, nou pe rod nou lentere personnel, nou pa pe rod lentere pour devlopman nou pei. E sa ki mon pe dekouver de plizanpli, se ki letan mwan mon pe promot lentere Sesel, i rezwenn bokou bann eleman ki sa bann lezot pei pe rode. E Lasin i en legzanp. Nou, nou pa pe vin kominis, me sa ki nou pe rode se byennet nou pep. Nou pe rod devlopman, nou pe rod respe, nou pe rod lape, nou pe rod proteksyon lanvironnman, nou pe rod meyer ledikasyon pour nou zenn, meyer lasante pour nou pep. E sa i rezwenn bann prensip ki Lasin osi tou pe promote. E ki Lasin i war? Lasin, letan i regard Sesel, i war en pei ki annan li en ladministrasyon ki serye kot i konsern lentere pour son pep. Alors, i idantifye li deswit. I war en pep ki kontan lape, en pep ki pe rod solisyon, en pep ki letan nou debout pour nou koze, se bann keksoz pozitiv ki sorti. E sistenm politik, sak pei i ava annan son sistenm politik, e sa nou pa rantre dan bann zafer entern en pei, me nou plito regard kwa ki nou annan an komen. E i vre, parey ou pe dir, ki depi ladministrasyon LDS in vin, in pran lofis, nou'n war ki pour dir sa relasyon i kontinyen grandi. E la ozordi nou'n sorti lo sa nivo en relasyon bilateral pour nou vin en partenarya stratezik, kot nou pou kontinyen montre respe e nou pou kontinyen koze, nou pou kontinyen travay dan lentere limanite. Me sa pa vedir ki si demen i annan en aksyon ki Lasin i fer, ki nou, nou pa pou debout pour nou dir avek li, be, nou pa dakor avek sa ki ou'n fer, egzakteman parey nou'n fer vizavi Larisi, ki en partner, me selman letan in anvair Ukraine, nou'n dir avek li, non, nou pa dakor. E devan Nasyon Ini, nou'n vot kont Larisi. Menm parey avek Izrael dan sa lager ki kontinyen ant Izrael avek bann Palestinyen. Nou'n balans keksoz pour nou war ki pour dir, premyerman, sa latak le 7 Oktob pa ti devret arive. Hamas pa ti devret rantre pour touy bann Izraelyen, me an menm tan osi, nou dir ek bann Izraelyen ki pour dir ozordi keksoz pa byen ki mannyer i ete. Sa masak ki pe arive i pa akseptab e ki sa lager fodre ki i arete. E an plis ki sa, nou al pli lwen pour nou fer kler nou pozisyon, ki pour dir nou, nou krwar ki pour dir i bezwen annan en Leta Izrael e lo lot kote i bezwen annan en Leta Palestinyen, kot bann Palestinyen i annan son lotonomi e son drwa legzistans. Alor, kot keksoz i ete, nou, nou pare pour nou koze, parski en keksoz ki mon fer sir, Sesel i pa anba dominasyon okenn lezot pei. Sesel i en pei souveren e a tou moman nou pou prezerv nou souvrennte avek tou lafors ki nou annan, parski nou souvrennte i sakre pour nou. Kan ki eski nou pou vwar, petet, ou envit Prezidan Xi Sesel, petet? Ofet, mon'n fini envit li e mon'n fer li mazinen osi ki pour dir Sesel i pei Afriken ki pli pre avek Lasin. E le moman ki i deside pour li vin vizit Sesel, nou pou pare pour nou resevwar li e donn li sa menm lakey ki nou, nou'n resevwar isi. Donk, nenport ler, parski nou annan en bon relasyon, e li menm li in dir ki in vizit bann diferan pei Lafrik 10 fwa depi ki in vin prezidan, e nou espere ki pour dir letan i ava fer son 11yenm letour Lafrik, Sesel osi tou i ava ganny enkli dan sa vizit, e nou, nou pou resevwar li parey ki nou, nou'n ganny resevwar, avek tou respe, e nou ava nou ava vreman apresye. Ou fer en pe vizit en pe partou dan bann lezot pei. Petet la ki mannyer ou pou dekrir benefis ki sa bann vizit, enkli sa enn, pou anmennen pour sak Seselwa? Davis, i annan en keksoz ki enportan. Ou war bann vwayaz ki mon fer, mon pa fer li akoz mon kontan vwayaze. Ofet, mon ava dir avek ou, vwayaze i fer mal. Non selman ki ou kit ou fanmir, me parfwa, par egzanp, regard pour vin isi Lasin. Minwi nou'n kit Sesel. 4 erdtan dan en avyon. Ou ariv Dubai 4 er edmi bomaten. Ou esper 6 erdtan dan airport avan ou pran lot avyon. Pour sorti Dubai pour vin Lasin, 7 erdtan. Letan ou ariv isi, 4 erdtan diferans. Letan isi 10 er diswar, Sesel i ankor boner. So, i fer mal. Me selman mon fer li dan lentere Sesel. Si mon al COP, bann konferans COP kot lanvironnman, se pour mwan debout, pour mwan montre ki pour dir Sesel i enterese dan lanvironnman. E la mon anvi dir ki a sak COP ki mon'n asiste, mon'n koz lo MVI, Multidimensional Vulnerability Index, ki ozordi Nasyon Ini in adopte. E la prezan nou pe regarde ki mannyer pou ale. Mon'n koz lo Loss and Damage Fund, ki ankor enn fwa in ganny etabli. E sa pour ede pour ki nou kapab ganny bann finansman konsesyonnel. Savedir lentere i ava ba, e an plis ki sa nou ava ganny bann moman pour nou kapab peye sa bann loan. Letan mon al devan Nasyon Ini, ki enportan, se pour mwan non selman adres Nasyon Ini pour montre nou pozisyon. E la mon anvi dir ki mon'n vreman touse lot zour letan en chairman Nasyon Ini in aktyelman sit en fraz dan mon diskour, letan mon'n koz lo aksyon, ki mannyer nou bezwen pran aksyon. Be partou, e la par egzanp, letan mon'n isi, mon'n osi zwenn Prezidan Kagame. Mon ti zwenn li pour son inogirasyon, e nou ti tonm dakor ki pour dir letan i pou isi, nou pou zwenn ankor, pour nou ranforsi ankor sa bilateral. E la mon anvi dir ki sa mwan, ver lafen di mwan, pou annan en delegasyon ki pou konpri prizon, militer, lapolis, ek sports, ki pou al Rwanda, pour nou regarde ki mannyer nou pou kapab, e lasante osi tou, pour nou regarde ki mannyer nou pou kapab benefisye. So, toultan i annan keksoz pour nou regarde ki mannyer nou pou benefisye. Letan mon al UAE, toultan mon retourn avek keksoz e byento la, nou pe fer bann demars avek mpox ki pe anvair lemonn, nou pou ganny vaksen mpox. Tousala bann demars ki nou fer, letan nou pe ganny lakaz, letan nou pe ganny tou sa bann lasistans, en sport center, nou track lo stadium in fini ganny fer, tou dimoun pe dir zoli. Be tousala, enn de bann laport ki mon'n tape, me selman a tou moman i baze lo sa respe mityel. So, partou kot mon ale, i annan pour fer avek relasyon, respekte sa relasyon. E la, avan mon al UN, mon pou osi fer en vizit ofisyel Cuba. E petet ou ti a kapab demann mwan menm kestyon an relasyon avek Lasin. Me selman la, ankor enn fwa, se sa respe. Parski Prezidan Kiben, i regard mwan, i regard Sesel konman en partner e ki montre solidarite. Letan i annan embargo lo Cuba, nou, nou pa ezite pour nou dir, menm si i apel Lamerik. E mon debout Nasyon Ini, mon debout dan bann konferans pour mon dir ki sa embargo ki Lamerik in mete lo Cuba, i pa fair, parski i pe permet en pep viv dan lapovrete. So, sanmenm sa ki mon pe dir ou ki tou bann vizit ki mon fer, i annan lobligasyon osi tou parfwa, ou responsabilite pour asiste bann some enternasyonal pour ki Sesel i fer son lavwa tande, me lo lot kote, pour nou regarde ki mannyer nou kapab devlop sa bann relasyon an plis. E la, avek Alzeri, si mon dir avek ou ki pou dir letan anbasader Alzeryen in vini, nou'n ganny scholarship ankor. Ofet, si nou bann zanfan i pare, nou kapab sa lannen anvoy serten etidyan al fer zot letid Alzeri. Marok, i annan posibilite pour nou fer louvertir pour nou bann ners. Partou kote Davis i toultan about Sesel. E krwar mwan ki pou dir vwayaze i pa en kestyon en plezir, me plito responsabilite ki vin avek sa pozisyon e ki nenport ki dimoun ki vin Prezidan Sesel demen, i pou bezwen fer serten sa bann vwayaz akoz i vreman enportan. Nou'n vwar Lasin, disiplin, responsabilite bann travayer, bann dimoun, menm lo semen, dan bann diferan landrwa. En mesaz konman Prezidan Larepiblik Sesel pour lepep Seselwa, akoz parfwa i annan ki krwar i kapab dir nenport kwa, fer nenport kwa, e apre i rod drwa imen. Me i annan responsabilite ki mars avek, Msye Prezidan. Davis, lartik 40 nou Konstitisyon i probableman lartik pli enportan. Akoz i koz lo nou drwa, me an menm tan osi, i koz lo nou responsabilite. E mwan, mon pa demann gran keksoz avek lepep Seselwa, mwan. Mwan, mon demande ki sakenn i pran son responsabilite serye. Ou en zournalis, fer ou travay byen. Ou en zardinyen, fer ou travay byen. Ou dan en biro gouvernman, pran ou responsabilite. Ou en resepsyonis, reponn telefonn e pas sa dimoun avek sa ki i bezwen koze. Se tou. E Davis, krwar mwan, si sak dimoun ti pran son responsabilite o serye, nivo disiplin, sa ki nou apel disiplin, nivo disiplin ti pou monte. E disiplin, i pa en kestyon en dimoun pe pran en roten Moris pe tay deryer ou. Disiplin i vedir nou senpleman aplik nou dan lafason ki nou devret fer li, nou fer sa ki nou devret fer e nou desarz nou responsabilite. E krwar mwan, si sak Seselwa, mon la, mon konmans avek civil service, sak Seselwa ki resevwar en lapey tou le mwan sorti dan bidze, ti fer son responsabilite parey i devret fer, Sesel ti pou en pei transformen. E lo lot kote, si sak endividi ki travay dan sekter prive ti delivre, nou pa ti pou bezwen sa kantite etranze ki pe travay Sesel ozordi. E mesaz alafen di zour, nou en pei endepandan, be annou pran nou lendepandans. Annou fer sir ki sa lendepandans, nou sezi li avek de lebra, de lanmen, e nou pa les etranze pran kontrol nou pei. Apard rankont ki Prezidan Wavel Ramkalawan in fer avek Prezidan Lasin, Xi Jinping, Prezidan Wavel Ramkalawan in osi fer lezot rankont avek son bann lezot omolog e osi bann dimoun ki pe viv e etidye isi Lasin. Mon mazinen serten parmi zot ki deza annan en pti paviyon Sesel. Me selman partou kot mon ale, sanmenm sa keksoz ki mon donn plis Seselwa. Paviyon Sesel. Parski mon anvi ki kot nou ete nou annan en paviyon. E tou dimoun i kontan, nou kontan bann kouler paviyon parski i bright e tou. Nou byen apresye nou ganny sa sans pour zwenn nou ozordi. E nou ganny sans zwenn osi bann lezot Seselwa ki la an Sin, ki kekfwa nou, mon Beijing, i annan bann ki mon pa pe kapab zwenn zot tanzantan. Me toultan letan nou la, nou toultan reste an fanmir e nou toultan reste fyer pour en Seselwa e nou pa bliye kot nou sorti. Lavi Sesel konpare avek Lasin? Lavi ant Sesel ek Lasin i annan en gran diferans akoz isi lavi vreman fast-paced, i annan sitan bokou keksoz, mouvman, i en pe overwhelming letan mon ti fek arive, sirtou dan letan COVID, me apre avek letan nou adapte, tou keksoz i vin normal, labitid i en second nature, so la pour le moman, fini abitye, mon fini settle down byen, so tou keksoz i ok, ou kapab dir, wi. Vizit Prezidan i en loner pour mwan ozordi, e nou vreman kontan nou tou. pa ti pe ekspekte osi pour dir ozordi pou ariv sa zour ki nou pou la avek li. Nou vreman kontan e nou remersye li ki i annan laprosenn fwa osi. Well, nou vreman kontan. Manrmay, tou dimoun in suit up byen, kontan. Nou dir en bon loportinite ki en loportinite vreman rar e nou remersye li an kantite pour envit nou ozordi swar. Mon ti osi ganny aprose avek lasenn televizyon nasyonal Lasin pour en interview. The first question is, what are the cooperation projects between China and your country? In the training of the teachers, vocational teachers, and also exchanges between different various groups, cultural, socials, and diplomatic activities. So yes, the cooperation has been great, and we've seen the construction of schools, hospital, the parliament building, the SBC building, and many more. With the inaugural flight between Seychelles and Chengdu and the signing of the Sister City Agreement, the conference underscores the commitment to strengthening connections and creating a prosperous future built on mutual respect and shared aspirations. Bann etidyan e Seselwa ki pe viv Lasin ti montre nou kiltir atraver nou ladans tradisyonnel. Atraver en zes senbolik, zot ti lans vol direk ant Chengdu e Sesel ki pou konmanse an Novanm. To Air Seychelles，让我们衷心的祝贺成都塞舌尔直航包机取得圆满成功，谢谢各位领导。Well, thank you so much for your inauguration. Anbasader Anne Lafortune, avek son delegasyon, avek son lekip dan lanbasad, ki enkli Msye Jean-Luc Lailam. Mon krwar sa lekip in travay vreman dir. E an kolaborasyon avek lekip Sesel, zot in fer en travay ekstraordiner. E se la kot ozordi nou pe war ki apartir mwan Novanm, nou ava annan sa premye vol. E sa ki nou pe regarde prezan, se ki mannyer nou pou kapab fer sa vol vin vreman soutenab dan en fason ekonomik. Donk, pour nou anmenn zis pasaze, definitivman, i pou annan en mankman. So la, ozordi, sa ki nou pe osi koz lo la, se ki mannyer nou pou kapab osi enkli kargo. E bann demars pe deza ganny fer, mon konnen ki pou dir i annan omwen en lakonpannyen Sesel ki'n ganny permisyon pour li eksport serten prodwi lanmer isi ver Chengdu. E si nou kapab ogmant sa, e atraver bann lezot eleman ki ava anmenn devlopman ekonomik, sa i ava garanti ki sa vol i ava non selman anmenn pasaze, e la letan mon pe koz pasaze, byensir nou pe anvi touris Sinwa ki ava vin Sesel, me nou ava osi war touris Seselwa e biznesmenn Seselwa ki ava vin isi Chengdu, akoz apre tou, Chengdu i enn bann provens ki vreman enportan e pour komers, pour biznes, i ava vreman enportan. So, mon Touzour Chengdu, delegasyon prezidansyel ti al vizit stasyon lenerzi Dongfeng. La zot ti kapab war bann diferan proze lenerzi renouvlab, tel ki fotovoltaik, soler, divan, parmi lezot ankor. E sa i prodwi elektrisite dan lavil, lo bann batiman ki en pti pe parey nou pe vwar la dan sa model. Anbasader Sesel Lasin, Anna Fortune, e Depite Mer lavil Chengdu ti siny lagreman lanmitye ki egziste ant Sesel ek Chengdu. 祝贺签署成功。 Sesel avek Chengdu, en pe letan pase, nou'n annan sa ki nou apel an Angle en twinning, kot lavil Victoria avek isi, zot annan sa lyen atraver lofis mer lavil Victoria. E sa i permet ki annan bann lesanz. E la, avek sa vol direk, sa ki mwan mon espere, se ki nou ava kapab promot plis ankor prodwi Seselwa, e an menm tan osi, nou ava kapab petet promot plis sa eleman kiltirel, e pour nou, pour sa de pep konn kanmarad pli byen. E meyer fason pour nou ranforsi lanmitye, se atraver bann sitwayen ki fer sa bann lesanz e ki konn kanmarad pli byen. Pour montre lapresyasyon e lakontantman dan partisipasyon Prezidan Wavel Ramkalawan ek son delegasyon dan some Lafrik Lasin, Anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, ti organiz en konferans lapres kot son rezidans Saint Louis. La i ti donn en rezime manm medya lo kwa ki ti pase Beijing, Lasin, ant le 2 ek le 6 Septanm. The improved air connectivity will make significant contribution to the development of bilateral relations across all areas. Dear friends, the Communist Party of China held in July the successful third plenary session of its 20th Central Committee. The session has laid out plans for further deepening reform comprehensively and to advance Chinese modernization, promoting high standard opening up. This will profoundly further transform China, and it will also provide new opportunity to the development of Africa and Seychelles. With the broad consensus reached, we will continue cooperation with Seychelles to implement the 10 partnership actions under the framework of strategic partnership. I'm looking forward to elevating the bilateral relations to a new high in cooperation with all Seychellois partners, including our media friends. Chengdu i kapital provens Sichuan, Lasin. I en provens ki annan bokou bann aktivite kiltirel, tourizm, kot i osi annan plizyer bann laboutik, bann mall. Pli gran batiman ki annan Lazi, e i ganny trouve Chengdu, e la parey mon'n dir, i en mall kot i annan plizyer keksoz ladan. Nou pou kapab vwar bann diferan laboutik, laboutik kot ou pou vwar bann lenz ki Sinwa i mete, osi bann diferan lenz ki nou osi nou mete. Mon a fer ou rapel ki Chengdu i osi annan son letan ki vreman fer so, son letan ki fer fre, parey nou dir, i annan son kat sezon. I en landrwa kot Seselwa sirtou ki kontan lanmizman i kapab vini akoz aswar osi, e i annan plizyer aktivite kot i annan bann manze ki ganny vann dan bor semen, i annan son landrwa spesifik. Osi i annan bann diskotek, plizyer diskotek, plizyer bann klib ki ou kapab ale avek diferan lanmizik, i depan lo ou swa. Nou ti ganny sans pour nou al vizite, pour nou vwar en pti pe pour nou menm. This is chicken. Some combination of different meat, like duck plus pork. And there's also combination, and this is pork, pork. Nou kapab war osi annan lapat poul ki'n ganny byen, byen prepare. And they have chicken soup inside. Osi, nou kapab war ki annan lasoup dan koko, e sa lasoup in ganny mete dan en koko ki'n ganny koupe. Osi, i annan grenwiy, e pour bann ki apresye grenwiy, i kapab vin isi Chengdu e osi Lasin an zeneral, kot i kapab degiste sa bann pla. Global Center Water Park i en lans artifisyel kot i annan similasyon, kot i annan laroul, e i osi annan bann lifeguard ki la pe sirvey bann zanfan, bann dimoun ki pe naze, e nou kapab war sa dan mall. Sa en latraksyon ki atir bokou, bokou touris e menm bann dimoun isi Chengdu. E sa, mon asire ki bokou zanfan, sirtou bann zanfan, pou kontan pour zot vin ladan e parey nou war, i get parey en lans natirel. Nou isi, landrwa kot sant resers e osi landrwa kot bann panda pe viv, kot bann dimoun i pran swen avek zot e osi fer bann diferan resers lo zot. Isi, ou pou war kantite panda e en keksoz ki bokou Seselwa, sirtou bann zanfan, i kontan gete, se Kung Fu Panda, en cartoon ki vreman enteresan, menm adilt i regarde. Nou'n vwar panda dan cartoon. E mwan, atraver kamera SBC, nou pou anmenn ou bann landrwa kot panda pe viv e en pti pe zot bann aktivite. En landrwa ki vreman vo lapenn pour ou vin vizite. I annan 240 panda antou dan sa sant. E nou ti ganny sans vwar Prezidan Wavel Ramkalawan avek son delegasyon ti ganny sans al vizite e zot ti vwar en pti pe ki mannyer sa bann panda pe viv. Nou konnen pour dir panda, bokou bann zanfan e osi adilt, nou'n tann nonm li, nou'n vwar li dan film, dan Kung Fu Panda. E la, laba Chengdu, dan sa sant, dan sa park, i annan sa bann panda. E aktyelman, letan nou ti Chengdu, letan ti vreman so, plis ki 34, 37 degre. E alors, bann panda, zot pa ti reste deor, deor, deor net, dan zerb, dan lanatir ouver, koumsa. Zot anndan dan zot lakaz, akoz i annan anndan deor, dan sa sant. Alor, zot ti anndan dan sa sant, kot i annan bann vit, kot nou kapab vwar zot atraver bann vit. La, zot pe manze, sa ki pe zwe, pe zwe, pe grenpe, etsetera. E panda, li, i manz en banbou spesyal ki pouse lo latet montanny, anler lo montanny. E zot manz sa pti leker, parey nou dir. E parey nou pou vwar, i annan sa enn pli gro, li, i pe manz, i pe enjoy, parey nou dir, i pe manz sa banbou. Zot manz zis sa zerm, parey ou pe vwar. E wi, panda i en lespes proteze, i en zannimo proteze ki trouve Lasin. Partou kot ou pou pase Lasin, ou pou vwar pour dir i annan en senbol, ou pou vwar pour dir partou dan zot bann souvenir, i annan panda. E zot vreman fyer pour sa zannimo. En zannimo ki ganny konsidere konman pares. I ganny konsidere konman pares akoz menm si i manz zis legim, i manz zis zerb, parey nou dir, en vegetarian, en vezetaryen, e i pa manz okenn lavyann, i menm still, menm si i pa manz lavyann, i gro. Sa gid kot sant i dir nou, zot gro akoz zot pa fer legzersis. Zot petet la zot war enn pe grenpe, si enn pe grenpe ouswa i pe mars en pti gin, me laplipar ditan zot pa fer okenn legzersis. Sa ki sa gid in fer nou konpran. Mon koleg Joassin François i avek mwan la. Joassin, petet, mon konnen ou pe filmen anmezir, petet dir mwan ki mannyer ou santi ou, ou'n deza tann nonmen panda ou? Ya, wi, wi. Se la premyer fwa ki mon trouve. Byen enteresan tou. Enteresan, en? Ya. Get mannyer i pe antonnen, en? Ya. E ozordi osi, i dernyen zour vizit ofisyel Prezidan Wavel Ramkalawan, e nou osi nou pe prepare pour nou retourn Sesel, retourn dan nou zoli pei. En leksperyans inoubliyab, e nou pou dir zot mersi pour swiv sa progranm Gran Reportaz, kot nou'n anmenn zot en pti pe parkour e vizit Prezidan Wavel Ramkalawan isi Lasin pour some Lafrik Lasin, korperasyon ki egziste ant Lasin avek bann pei Afriken. Mwan menm, mon Davis Finesse, zournalis SBC, e Joachim Françoise, nou dir ou mersi bokou pour swiv sa Gran Reportaz. Mersi.